Әлемдегі ерекше қызғылт қауқар Нью-Йорктегі Кристис аукционында 13 миллион ақш долларына сатылды. Бұл сома алдын ала болжамнан айтарлықтай асып түскен. Әдепкіде аукцион 19-дан 12 миллион долларға дейін бағалаған болатын. Шалт-шылт еткен мінсіз тастың салмағы 10,2 карат. Көз тартар ерекше қызғылт түсіне байланысты Эден Раушан гүлдеріне ұқсатып, Эден Роуз гауқары аталған. Соңғы бірнеше жыл бриллиант жеке коллекцияда болыпты. Ал сатып алушының аты аталған жоқ.